Ассаламу алейкум. Шундый һорау. Әгәр атай кеше балаһын карышмай, тик эсеп йөрһә, үлгәс, уның бер балаһы намаз укыһа, ул атайҙың гонаһы юкка сыга, ә теге дөньяла шул атай таж кейәсәк дигән һүҙ дөрөҫмө дип һорагандар. Минең уйымса, был һорауда бер нисә хәдистәрҙең өҙөктәре йыйылған. Шуға яйлап ҡына аңлатып китәйек. Хәдистә аңлатылғанса, әгәр ниндәйҙер ата-әсәнән бала ҡала икән һәм шул бала ата-әсәһе өсөн, ата-бабалары өсөн доға ҡыла икән, был доға уларҙың ғәмәл китаптарына яҙыла бара һәм уларға файҙа килтерә. Әйтәйек, ниндәйҙер берәй гонаһлы атай йә әсәй берәй бала ҡалдырҙы үҙенән һуң. Шул бала изге кеше булып китә аламы? Әлбиттә ала. Шул изге бала ошо үҙенең гонаһлы атаһы өсөн йә әсәһе өсөн доға ҡылһа, был доға уларға файҙа килтерәме? Әлбиттә килтерә. Хәдистә әйтелгән бит инде, уларҙың ғәмәл китаптарына уларҙың үлеменән һуң да яҙыла барасаҡ тейелгән. Тимәк, был ата-әсәлә барыбер нимәлер булған. Әгәр уларҙың балалары шундай кеше булып киткән икән, кем белә, бәлки уларҙың да мында ниндәйҙер өлөшө барҙыр. Беҙ белә алмайбыҙ. Әйткәндәй, күп мана яҡшы кешеләр бар, изге кешеләр, уларҙың ата-әсәләре ябай ғына кешеләр. Шуға ҡарамаҫтан, әгәр мана тикшереп ҡараһаҡ, барыбер нисектер ата-әсәләре булышлыҡ иткән ул кешенең шундай булып китеүенә. Шуға, әгәр изге кеше үҙенең гонаһлы атаһымы, әсәһеме өсөн доға ҡыла икән, был уларға файҙа килтерә. Ана шундай атай эскесе була аламы? Әлбиттә була ала. Һәм был изге кеше күп итеп доға ҡыла икән, бәлки Алла Тәғәлә мана тик ошо доғалары өсөн генә малайҙыңмы, ҡыҙҙыңмы атаһына ғәфү итеп, уға йәннәт әҙерләп ҡуйыр. Таж тураһында хәдис, ул Ҡөрьәнде яҡшы белгән, уҡытҡан Ҡөрьән әһле тураһында ана шуларҙың ата-әсәләренә ҡиәмәт көнөндә таж кейҙерелә тейелгән. Шуға мин әйттем, был һорауҙа бер нисә хәдистең өҙөктәре бар тип. Шуға, ҡәрҙәштәр, йомғаҡлап, бынан алда беҙ ата-әсәләрҙең балаларына китерә торған файҙа тураһында әйткәйнек, мана был яуапта киреһенсә балаларҙың ата-әсәләренә булған ярҙамы, уларҙың доғалары тураһында әйттек. Шулайтып беҙ үҙебеҙҙең балаларыбыҙ өсөн йә үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙ өсөн һәр ваҡыт доғала булайыҡ. Әмин.